mazingira nati mwapuleni mukwai wesipapo nati mulamuke pakalwimbo akamuchilungu nati mwapuleni mukwai yonsi papo pamwetu pali chizumba twatiswemo tuli kuno ku Dar es Salaam tulisile ningoningo sana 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 twatitumuletele kalwimbo ka umuchifipa na ngula muchilungu tukuchina ningosile swemu tukuchina ningosile twatitumulamuke mukalwimbo akamuchifipa tua twatimoapuleni mukwai ya mkombe papu ya kapire na ya mkombe ya sidani na ya mkombe ya mwanamboka ya mama emi papo pano mutenzi papo na ya chipeta na ya chikonkolo na ya kaka ya katonkola papu pano mukusuma swemu tukutaizi ya mweneleza swemu tukulunduka lunduka leza mtupu amupale mwesi papo papo pisika pako ya mjomba papo ya sikalo leza akuchema pako ya mzee ya kiumbe na ya simeji tu ya chenjelo umweneleza wetu akusunge sana chenjelo Mungu atutunzizie wewe wikolo nati dada mama Hadija papo na dada mama Beni kuchile wakuko Mungu akutunze wewe dada ne
jina